Tam đi. Ani sajala tui phangde borma cherai phano bo belai khe music sena muchungjago aboni bagui music rok hwnkhe belai hamjago bo cherai phano 2 bochor 6 mas kadrop guitar bo twrwk tamui tongo octoped tamo nal tamo kongkho tamo bebano guitar bass guitar rok twrwk trail khai tongo cherai phano tai tini o hwnkhe bo keyboard rok synthesizer tamui tongo kaitor bono swarmani ani sajala tui phangde borma baba yang naharla nang keyboard tamna rwngkha tam khanarla